a croeso nôl i Dance Trolls ni. Um, dyma trydydd sesiwn dwi'n mynd i ffilmio efo chi, gan obeithio ydych chi'n cofio beth dod diwetha. A be dyn ni angen wneud cyn dechrau ydy cnesu fyny. Iawn te. So, allwn ni mestyn y traed o flaen ni, ac allwn ni wneud traed de, A traed drwg. Traed de, maen nhw wedi cuddio. A dyna nhw! Traed drwg. Traed de, maen nhw wedi mynd. Traed drwg. Traed de. Traed drwg. A gall chi wiglo'r bysedd y traed. Chi wiglo nhw? Chi wiglo nhw? Chi wiglo'r trwyn? A wedyn dwi eisiau chi mynd traed drwg yn diflannu. Traed de. O, dwi wedi gwneud o'n ffordd wrong. Traed drwg di heina. Traed de di heina. Traed drwg. Traed de. Traed drwg. Traed de. A gallwch chi wiglo'r bysedd traed. A dwi'n mynd i roi chydig bach o gerddoriaeth mlaen i ni. So, allai roi dwylo fo'n gilydd? Pres y dwylo fyny. A dyn ni'n mynd i ysgrifennu i'r ochr. A nôl i rwbio. Rwbio dwylo nhw. Rwbio tu nôl nhw. A barod i ysgwyd ochr nhw. Ysgwyd. Ochr i ochr. I'r dde, i'r chwith. I'r dde, i'r chwith. I'r dde, i'r chwith. Wedyn, dyn ni'n mynd fyny a lawr. Fyny a lawr. Fyny a lawr. Fyny a lawr. Ac yn un wiglo sgwydde. Wan, allwn ni rwbio'r breichiau. Ac o dan. Reit fyny i'r ysgwydd. A wedyn tapio fo lawr. Ochr arall. A neud o dan. Reit fyny i'r ysgwydd. A wedyn tapio lawr. A wan, da ni ysgwydd uwch. Wedyn rydych chi'n fyny lawr, fyny, lawr, fyny, lawr, fyny, lawr. A nawn ni siglo, siglo yn chwarae. Woo! A ysgwydd ysgwydde, mynd i fyny lan. Wan, da ni'n mynd i rwbio'r chest. A wneud sŵn. A, a rwbio bol. A wedyn lawr y coesau. I'r pen y gliniau. A lawr y coesau. I'r traed. Reit, un traed. A wedyn traed arall. A wedyn siglo. Ochr i ochr. Woo! So dyn ni'n mynd ar taith neu? Ydych chi'n cofio efo'r trolls? Ffindio ein tribes. So be a stwff sy'n ni gallu teithio ar? So ni cwch sy'n rhwyfo mlaen, nôl, mlaen, nôl, mlaen, nôl, mlaen, awyren. Be am wneud beic? Chi'n mynd nôl a beic, pedlo. Pedlo traed. A dyn nôl fyny. Wan i rhwyfo. Rhwyfo. Mlaen, yn ôl. Mlaen, yn ôl. Mlaen, ar yr awyren. Swn i'n mynd ar ein beic! Gyn i fynd ar ein beic! A wedyn mestyn fyny, ti'n mestyn fyny. Oh, ardderchog! A dyn ni wedi cnesu. Dyn ni wedi cnesu fyny chydig. Dyn ni. Nawr te. Mi'n mynd rhoi fwy o gerddoriaeth mlaen. Reit, so ni ar penegliniau ni, a dyn ni'n mynd mestyn fyny, ag allan. Ni'n mynd eto, fyny, a allan, a wiglo. Wan, allwn ni wiglo pen ôl. A wedyn ymestyn. Dal i chi. A snap. Mestyn. A snap. Mestyn. A snap. Mestyn. A snap. A wedyn ysgol. A clap. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ysbryd sgwylio. Ac ni wedyn mestyn anadl ar led. A dod o fewn, 1, 2, 3, fewn! Ac eto, mestyn allan. A fewn! Ac eto, mestyn allan. A fewn! A wan siglau ochr ochr. Woo! A wan allwch chi wiglo pen ôl. Wedyn, round. Wedyn, wiglo pen ôl fyny. A wedyn dod o fewn, fewn. A wedyn allan o'n Ysgol. Dos. Ni'n gallu pwysio i start. A mes i fyny. Mes i fyny. A nhw lawr. A bounce. Bounce, bounce, bounce. Wedyn fyny. A ni, a ni. Woo! A lawr. Bounce, bounce, bounce. A wedyn allwn ni clopio ymlaen. Clopio ymlaen, clopio ymlaen. Da ni'n cofio, da ni'n mynd. 1, 2, 3, 1, 2, 3, clap. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. A nesaf. O, ardderchog. Nawr te, dyn ni'n cofio'r stori fo'r tribes. Da chi'n cofio bod y tribes mae gyd yn dilyn gwahanol fath o cerddoriaeth. A dyn ni wedi bod yn chwarae efo'r cerddoriaeth yna. A dwi'n meddwl dyn ni'n mynd i chwarae musical statues eto. Ok, so y track gyntaf dwi'n mynd i wneud ydy pop, ia. So i pop, dwi eisiau chi sgipio o gwmpas, ok. Pan mae'r cerddoriaeth yn stopio, dwi eisiau chi wneud siap llydan, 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 mor llydan a ydych chi'n gallu. Ok, so dwi'n mynd i gael cerddoriaeth yn barod i chi. Reit, da chi'n barod? Barod i sgipio? Go! So dwi eisiau chi sgipio o gwmpas, sgipio. So na i just dangos chi. So sgipio, sgipio, sgipio. Sgipio. Cario ymlaen sgipio, dwi eisiau chi cario ymlaen sgipio achos dwi'n gorfod gwneud y cerddoriaeth. Okay. So chi'n barod? A siap rili llydan. Allwch chi fynd ar y llawr fel hyn. Neu allwch chi sefyll fyny'n llydan. Ie, dwi eisiau chi gwasgaru eich corff chi allan. Okay? Reit, dyn ni'n barod i sgipio eto. Go! Ww, ffwrdd chi. So, sgipio. Yn gwrando i'r cerddoriaeth, steady, sgipio, sgipio, sgipio. Cofiwch dwi'n gwatchad! Llydan, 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 llydan. Oh, ardderchog. So, dyn ni wedi gwneud pop ni. Nawr te, dyn ni wedi gwneud funk ni, iawn. So, tro ma, dwi eisiau chi cerdded ar un ôl. Ond da chi'n cofio beth dwi'n cerdded ar un ôl? Mae'n bwysig edrych dros yr ysgwydd, iawn. So, da chi ddim yn bympio fewn i waliau, achos fama allai fynd fewn i'r soffa neu fewn i'r wal, neu allai fewn i'r lamp yn y gornel, iawn? Okay? So dwi'n mynd i dangos i chi efo chi, a dyn ni'n mynd i wneud, so ni'n mynd i cerdded ar ein ôl. So cerdded ar i nôl. So cerdded ar i nôl. Cario chi ymlaen, dwi eisiau gweld chi, cofiwch chi'n gweithio. A tro ma, pan mae cerddoriaeth yn stopio, dwi eisiau chi wneud siap tena, tena fel pensel, neu roced. Right. Oh, da chi'n llonydd? Dwi eisiau gweld chi'n llonydd. Cofiwch siap tena, tena, tena. So allwch chi fod yn gorwedd ar y llawr neu sefyll. Siap tena, tena, tena. Barod. Chwarae chi. Cerdded ar un ôl. Ydych chi efo'r funky walk na'n cerdded ar un ôl? Siap tena, siap tena, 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 tena. Chi'n gorwedd ar lawr neu sefyll yna, dwi eisiau bod yn tena, tena, tena. Fel pensel hir, neu fel roced. Ydych chi'n dal? Reit te. So ni wedi bod i'r pop ni, a dyn ni bod i'r funk ni. Wan, dyn ni'n mynd i cerddoriaeth clasical, iawn? So tro ma, iawn, dwi eisiau chi cerdded ar blaenau traed chi. Okay, so chi'n cerdded ar eich tiptoes, ar blaenau traed chi, a pan mae'r cerddoriaeth yn stopio, dwi eisiau chi wneud pose ballet. So chi ddal fan hyn, neu fel fan hyn, neu fan hyn. Wedi iawn, so dwi eisiau chi edrych, neu chi pwyntio'r troed. Iawn, so dwi eisiau chi cerdded ar blaenau traed. Reit, dyn ni'n barod. So, blaenau traed, blaenau traed, blaenau traed. So, ddech chi'n fel barod. Blaenau traed. Chi'n cario ymlaen, chi'n cario ymlaen. Gen i weld pose bach i chi. Cofiwch cefn syth. Daliwch o. Daliwch o. A ffwrdd â ni eto. Ar blaenau traed chi, symud o gwmpas, yn defnyddio gyd o'r algylchedd sgen chi. Ie. Yeah. So mynd rownd a defnyddio gyd sgen chi. Fel cynau ddim llawer o le. Oh, ond dwi eisiau chi defnyddio fe. Ar blaenau traed yn ysgafn, ysgafn, ysgafn. Dwi'n gwachod. Dych chi'n dal y llonydd? Dwi eisiau gweld ballerines yma. Ydy rhai ydych chi'n dal o fan hyn? Neu ydy rhai ydych chi'n pwyntio'r traed? Pwyntio fo? Ie. Yeah. Ydych chi? Nawr te. So, dyn ni wedi bod i pop, a dyn ni bod i funky ne. A dyn ni bod i clasurol. Wan, dyn ni'n mynd i techno. Okay. So, wan, dych chi'n gallu rhedeg mor gyflym ag gallech chi o gwmpas, iawn? Be bynnag te. A wedyn, dwi eisiau chi stopio mewn siap robot. Mewn robot. Okay. Reit, ni'n barod, so rhedeg mor gyflym ag gallwch chi. Go, ffwrdd chi. Dwi'n gwylio chi weld os da chi'n mynd gyflym. Da chi'n mynd yn gyflym. A chi'n mynd yn gyflymach. Ond cofiwch ddim bangio fewn i'n y byd. Dal chi fynd, dwi eisiau gweld traen am mynd. Dach robot chi. Dy'r llonydd. Dwi'n gallu gweld os da chi'n symud. Daliwch o. A go. Daliwch o, robot. Da chi mewn siap gwahanol. Llonydd. Da chi'n llonydd? Daliwch o. Nawr te, da ni wedi bod pop, funk, classical, da ni'n gwneud techno i. Wan, da ni'n mynd i wneud country neu, iawn? Okay. So, i hwn, da chi gallu... Dwi eisiau chi galopio ar yr ochrau, ie? Yeah? So, na i wneud efo chi. A wedyn tro ma, reit, pan mae'r cerddoriaeth yn stopio, dwi eisiau chi esgus bod gennych chi lasw chi. So, da chi wedi dal y sw fyny yn yr awyr, okay? Os da chi'm yn siŵr be di lasw, lasw nhw'n defnyddio i dal ceffylau. Ac dwi'n meddwl gwartheg hefyd, iawn? So mae fel cortyn, a mae lŵp ar y pen, a wedyn mae'n dal yr anifail fewn, fel maen nhw'n trio dal o i ddod efo fewn, i ffidio fo allan. Reit, so dyn ni'n barod. So dyn ni'n mynd i, um, dwi'n mynd o ochr i ochr, ia, galopio. Reit, dyn ni'n barod. Iawn, so chi'n mynd ochr i ochr. Chi cario mlaen. Cariwch mlaen. Cariwch mlaen. O, lyswch chi, gewch chi. Bora chi, ta. Chi na? O, ardderchog. Nawr, y lle ola ydy roc neu, iawn? So, da chi wan gallu mynd teithio'n unrhyw ffordd da chi eisiau. Allwch chi cropian, allwch chi neidio, allwch chi carlamu, allwch chi rhedeg, allwch chi cerdded ar un ôl, unrhyw beth da chi eisiau, oce? Ond y tro yma, pan mae'r cerddoriaeth yn stopio, dwi eisiau chi, iawn, gewch chi dewis o ddau peth. Da chi'n mynd i dal eich gitar, neu da chi'n mynd i esgus canu ar eich meic. Reit, barod, ffwr â chi, go! Ffwr â chi. Ww, dwi'n gallu gweld rockstars fan trwy'r iPad. O oh, ie. Yeah. So, da chi'n gallu teithio'n unrhyw ffordd da chi eisiau. Cropian, rhedeg, neidio, be bynnag da chi eisiau. A cofiwch gitar neu canu ar y mic. Daliwch o. O, dwi'n gallu gweld rockstars bob man. Dyn ni'n barod, tro la. So, ella dych chi'n teithio mewn ffordd wahanol. Ella dych chi'n rhedeg cynt, a wan dych chi'n carlamu. O, daliwch o. Daliwch o'n llonydd. O, ardderchog! Nawr te, dwi eisiau gweld os da chi gallu cofio ein dawns trolls ni. So, gen i ddechrau, reit, dyn ni'n dechrau ffwr, iawn, yn ein ballet ni. So, dyn ni'n cofio. So, dyn ni'n mynd fel hyn, a traed yn um, first position fel hyn, a dyn ni'n mynd i wneud plie, a dyn ni'n mynd pwynt, pwynt, a troi ar blaenau traed. Dyn ni'n gwneud hwnna eto. Plie, pwynt, pwynt, troi. Wedyn o fanna, dwi lawr y hips ac ni'n gwneud digio'r heel 1, 2, 3, 4. Wedyn plygu'r pengliniau 1, 2, 3, 4. Wedyn o'n i'n neud lasso, lasso, ardderchog. Gen i jyst trio hwnna dechrau eto heb y cerddoriaeth, so ni'n mynd plie, pwynt, pwynt, troi, plie, pwynt, pwynt, a troi. Wedyn heel dig. 1, 2, 3, 4, plygu i'r pengliniau. 1, 2, 3, 4, lasso, lasso. Ardderchog. Reit, gen i trio cerddoriaeth. Plie, pwynt, pwynt. Troi, ag eto, ni'n mynd. Plie, pwynt, pwynt, troi. Dwylo ar hips, ni'n mynd heel dig. 1, 2, 3, 4. Pegi gwyniau. 1, 2, 3, 4. Lasso. Lasso. O, ardderchog! Nawr te, dyn ni wedi adio ymlaen wythnos yma nod o'r pen i funk ni. Ie, yeah, a dyn ni'n mynd i clic a slide. Yeah. So, funk ni. So, ar ôl ni wneud lasso ni, ni'n troi'r ochr a dyn ni'n mynd 1, 2, 3, 4, wedyn clic. 1, 2, 3, 4, a wedyn slide 1, 2, 3, 4. So, dyn ni'n gwneud popeth mewn pedwar, iawn? So, ni'n mynd 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Reit, ni trio hwnna dechrau. Ni trio fo dechrau. Plie, pwynt, pwynt. Troelli. Dwi'n ni'n mynd eto. So ni'n mynd. Plie, pwynt, pwynt, troelli. Wan, dwylo ar hips, gen ni'n mynd. 1, 2, 3, 4. Pengliniau. 1, 2, 3, 4. Last two. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Clic, 2, 3, 4. Slide. 2, 3, 4. O, ardderchog! Gwych! Nawr te, ni trio hwnna eto. Chi'n meddwl ni trio eto? Reit, gen i fynd o dechrau. So ni'n cofio ballerina gyntaf. Plug-in. A pwynt, pwynt. Troelli. Dyn ni'n mynd eto. Ag eto. Plie. Pwynt, pwynt. Troelli. Wan, dwi'n ar y hips a dyn ni'n mynd. Un, dau, tri. Plygu pengliniau. Un, dau, tri, barod lasu. Lasu, tri, pedwar, lasu, dau, Nodio pen. Un, dau, tri, pedwar. Clic, dau, tri, pedwar. Slide, dau, tri, pedwar. O, ardderchog! Os gen i egni i wneud o unwaith eto cyn i ni orffen. Oes, reit. Go, here we go. Plie. Pwynt. Pwynt. Troelli. Nôl i ddechrau. Ni'n mynd. Plie. Pwynt. Pwynt. Troelli. Dwylo fan hyn. Heel dip. Un, dau, tri. Plygu pengliniau. Un, dau, tri. Barod i lasso. Go! Lasso. Badio, nodio, pen, tri, pedwar, clic, da. One slide, slide, dau, tri, pedwar. O, ardderchog. Gwych, da iawn chi. Arbennig. Nawr te, nawn ni jyst ymestyn i orffen. All chi eistedd lawr a ymestyn y dwylo fyny, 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 fyny. A dod â'r pengliniau fewn. Cwtsh mawr yn gyd o gwaith caled yna. A ni'n neud wan yn llydan, llydan. Mestyn allan a wedyn fewn. Cwtsh. Reit fewn. A wedyn dyn ni'n ymestyn reit lawr i'r llawr. Reit lawr. A wedyn dod â pengliniau i fewn i'r cwtsh mawr. A wedyn da chi jyst yn ei siglo ochr i ochr. Fel hyn. A wedyn, dyn ni'n mynd i eistedd fan hyn. A do fyny, a dwylo fyny, a fewn, a rhoi clap mawr i chi. A na i obeithio gweld chi'n fuan. Diolch yn fawr, ta-ra, diolch am dawnsio efo fi, fel y troll.